Tutorial cara bikin pakan untuk lolohan ya, agar si burung tetap sehat dan tulangnya kuat. Kita hanya membutuhkan ini adalah totok sotong yang biasa untuk burung perkutut. Ini kandungan kalsiumnya sangat baik buat tulang pada anakan burung ya. Caranya sangat simple, kita cuma tinggal kerok bagian ininya aja yang agak halus seperti kapur, tinggal kita kerok aja. Secukupnya saja ya teman-teman. Lalu kita kasih kroto juga secukupnya saja. Diusahakan bikin pakan ini untuk sekali pakan, jangan disimpan untuk berapa jam ke depan, takutnya basi ya. Langsung saja kita campurkan. Saya menggunakan pur ini ya, pur leopard yang sering digunakan untuk burung-burung ocehan atau masteran dan sebagainya. Kita campurkan secukupnya saja. Ini untuk sekali pakan. Lalu kita aduk dulu agar si totok sotong tadi tercampur dengan rata. Kalau sudah tercampur dengan rata, lalu kita kasih air juga secukupnya saja ya, nggak usah banyak-banyak. Jangan terlalu encer, jangan terlalu kental juga. Kalau terlalu kental kasihan pada burungnya. Kita aduk langsung. Secukupnya saja ya. Ini bisa kita langsung kasihkan ke anakan burung. Ini adalah anakan burung ciwah. Kalau sudah tercampur rata seperti ini, pur juga sudah mengembang, tidak terlalu kental, tidak terlalu lancar, bisa langsung kita kasihkan.
Cara yang cukup sederhana ya, hanya menggunakan totok sotong agar kebutuhan kalsiumnya tercukupi. Biasanya kan kalau anakan burung ada yang seringnya itu kayak lumpuh atau pekrok bahasa sininya ya. Untuk mencegah itu kita perlu gunakan totok sontong ini ya. Semoga tutorialnya bermanfaat untuk teman-teman ya. Sekian dan terima kasih. Salam hijau mania.